Бурыйек бетеге чугахатыр чугахан херкеттачылар сыйылан мега йыллар. Бүкүн оголар сахасерин аттак соллах эдер хохожиттарын кытта иле көрүстүлөр. Эдер жон сүбөлөрүн хиттилер. Булим булана курук маны үйһа хиддер. Каңас эли. Той дерген эманык ол диге маны дайын көтөн таксыр тақын. Уячылар Лариса Попова Харчаны Семенова бөлөктөргөр кирди бит. Манна хохожит Роман Иванов Даланус ылдыктата. Уяччы уйгулах күбее сарын күйе белеген кыргыттара эдер хохаджы сүбетин хиттилер. Тута хойуга әмбия ха то сүбетин аматын береде. Темалар кирәген, антын темаганнар яган. Ала бер ага сас темарды. Ал ага саскар оньян кырылган васка хаджыды. Москолага йөрәм дием дигә хана он тол темаган тимүк дигән. Булан тудгыңыр хана. Кебез кем акырды. Бу кәнниттен мен әдәбин дигән Аллаха кадда хойгуны, аюрдары көрөбүн, хибекини көрөбүн, халланы көрөбүн, төхөкөтүн көрөбүн, төхөкөтүн көрөбүн, көлөйдөк түкөлөй төхөктү деген аюлан көрөн халабыр. Уяччы Разаны Герасимова белегар кыргыттар бейлерин тустага айтылырлар, толору хоруйу ыллылар. Толгулчынара толгын чабыркактыгы бу бия уярдылет ына толгыманы. Ыста, уңа, каңа, сүйәһе, алгыра толгын, эчиян, бутахана. Уштолбут үрәтер тәбиһине мәндәк. Барыны салыр курдук. Толгыты мәнне күйһәнен мәнне. Аһа. Әште бу тас. Уогын таһаны неме камсатагы. Уогын таһаны төһәт йеренән толгын аллара. Төһәрелге үйһә төһә таһарагын. Нәти барты. Аһа. Бардан амастан ыллыгынны каяндагыны әккән канын буындараган буллага ди. Төт олар кисе. Тәм. Аны огым чепчиге бар. Кәрәкле әһә кайгы чепчиге бар бита. Оның җыртық буны сетиһи келәрдә. Бидде жай жүктүм ситиги келле, кистен жарттым ситиги келле. Маттыгым тогора ситигиле болак жем. Так мен адаган сумковоруктан итче баратчы. Тогора неге ме бараха? Кеге мандык сөбүлү көрөр бутта бу жашыды когайтыр кеге деңгенен оке яка таттараган деп бутта. Мен бу кеге оке ер киребин. Мен бу кеге оке каянда стектап. Мен кени бейти туспа айылхаттан мандык айдырылах. Бейти туспа этидилах кеге. Оке ер холубур. Кеге кийде. Отон элбах чарктаны нада, элбах көрәктәрге хаҗын нада, көрәктәр булбакка элбах огыгы түгелгәләрен кериен нада. Бәйтен бәйте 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 гәреме үрәнен нада ул кемерекәлән күһүнен үрәп битнәләр моңурдан макка бәйте исүрәгатты неме турулагын нада. Ини яки күрдән яган күрдән яган бара яган бар. Очыгын рәсите хигән. Станислав Иванов, уячы Надежда Семенова белегәр ылдыттата. Ванна манны күсүбәләрен бирде. Кие колагын кайдакта арылган. Ол қайдақы дінінің қайығыды көмекі тағылы тағы.
арагана жирдер балдар бастан тыныттан салган полоска тинеп жерди пулу онно же этиклы акыт кире кара кара оксоне хин дорбондорно о дина халгын оксун онтон үйе томудун үддетенни кылыакыт байтаны таккан келеге кылыак бул инструмент каз дорбонай бар булуктак тем болбута кини тупсарар эле ханнары кирге тарыгында кытына оксун лыкты сөпүлөбүт да Когда нераста хорктор говорил, это налюбит хорктор кенере омогу искусственной лады, бейдиттен клахта о кенем его роль, о бейдиргер мейдине. Кылы манык тари бу курду, бейді бейдиттен таха калихта. Ыгылла гылла, тумур борты күйрен тұрам, он ыгылых кен тахар бар курду. Это ол омогу. Эккеді сенеден ити тяғында ол, ити тәрге деген білі, хо-хо-хо, дейіп бәтті, оны мәні қылыға қаттағыр, ха-ха-ха, ху-ху, итінген жарғына неге қылыға қаттағыр. Бұл оқай бұт өрі нәр ханы ғыретем, еннекелеғ, сайдар кәскелеғ, түгі қайдақ қоғы бұттарын көрдім, аллитерацияны тұтталылар әбет, наға ұстық нема, мәні кеге аллитерациянан туханан ауы қайда бат. Тұта бәлірі қоғылары керексе білдіғ. Манна кенелерге тейбәді бетте ғанатым тылларын байдыры, тыл байы. Наға ұсыраннан әтеға тыллары біт, он тұғыдыры білі ұсыран тыллары ағаяғы білдірін бұланлар әрі ұрғаталлары біт. Мен өбілем әті тұ сірін ұлығын ағаға астақтарын күтті кәпсетен, өпсенен тұ ұлығыттан ғағалан, бұл бігігі үгістер бітігер, түрет үгістер бітігер, үрілер бітігер, түйіттер бітігер, үгі өретін ұлсын елдерігер бағыр еметі. Ақылы құттары тұңдары барылығыр бар, наға шүйдік ақылы аңыралар, ақылы тұққы дұлылар. Мен бәйен бұл ғатырта ғата бол бұд ағуға бес сағығыр аналлағы Кирилл Никоновичлі қачайын клан чіпчалын атынылы бұдым. Оны арағынай олонқы ғықтырығар, Қазбирді районнағы күріқтігілерге, республиканскай күріқтігілерге местілері ұлатшығын. Бұл бүгін бұл жарыққа кәлін Станислав Иванов ауқайы қайдық қоғырға, ұлыға, тойырға көпсәді. Ауқай арағын, қайдық қолағы тағарарғы көпсәді. Ауқай әтек істелендерін арияр жарығы бірайы каптары Сақайты Майтықонова оғыларға ұрды. Сик, сайын деті бітті сик қаянда бар де. Сәп, сик бар бұла тоқ бары? Алас. Алас бар. Алас бар бұла тоқ бары? Сик. Сібекки бар. Сібекки бар бұла қаяндағыны? Қону. Қону бар. Жәрі итті де. Итті? Күн. Есі тоқ жөрі яқыты сен? Сауқызы. Күн. Күнлі. Күнлі. Итті күн. Оның итті күнлер Дейін өйді білер әрі, ұратылақты дебітті, аманы күнлер дейін. Күнлер дейін. Жәрі бірге маны сайын бұдың өйді үшін әтен тағар дебітті. Ики сайын қайыры, ики сайын бігеға, кәрі бітігер, құяс бұтты үстті, құяс бұтты үст бітігер, алас бітігер, сик тақсыр. Аға. Аға. Сик тағыстағынан Илиен Сибекки тақсыр, Сибекки қаяндағыны? Қонула. Сибекки деті бітке лас бітігер, Сибекки біт тоқчен болыр ей? Жәрі. Кәрі. Үссі. Жәрекен. Үссі. Нарын. Үссі. Аға, күрігі. Бай, дәкірсетті. Мас деп. Мас қаянды бар бұтты хайын? Аға. Мас қанды бар болыр ей? Түр бұтып тоқчен біті? Ойур дейбіт, түйәкі дейбіт, түйәкі дейбіт. Түрколог Сафарона Петерінен үнкүйден тыл, үн күнгеден тән тақы бұттен әттер. Күнгеден олы солталақ бұ идея, түкінден олық. Сергей Афанасьевич Зверев әппетінен ғоқайден олығын күйтеден аттыр. Бұ әргімтаға тұран күні батыған Айылар бұтын батыған, кейінлер ханаларығыр күттіған, кейінлерден күз көмі олан, бәйбіт ескіқ бұтын күйірді біттен, оның тол күйдақтыр. Бұл бұлдан бігі сақалар, үс атақтақ чаран күрдіктен. Атақтақ.
Үс сахатар ойға дәні ұлы әппетен күрдік. Бұ кин сахалар. Бұ бөлі сахалар абы кілін оларақты. Бұ татта кин сахалар өтті, бөлі сахалар. Мен болуына бұ құттығы саха. Үс атақты ақтылыр өкімістақ чаруан күрдік бүттен. Олады білге саха бұт культуратта арас ұратылардтан тұрар. Ол ұратылары бұй қырыстатақ бұтына әрі. Бұл бұт саңа бұтығар дағыны ұраты бұтын, бұйығы культура бұтығар, бұйығы қой бұтығар, бұйығын күбітір ұраты бұтын. Әрі бұрытын бірге мәндік сомағылан тұтарыттақ бұтына, бұйығы нация бұйығытынан тіріқтақ, сетістақ, сетімнақ, оны сайдар солу тұтығар қақтақ бұттен. Ол еңігі бүгінгі бұл күрәғі тәрегейгет, арас тәрттен тардыған келбіт оғылару, түәкаларынан ол ұратыларын білетергі түгір бағырламады. Оның үшіндік төл бауға қайдар қамғыларын әйгі табакырағы тұлларын, әстерін, саңаларын, мелодикаларын бардың табакырағы саналары кетін тағынан әсі бұғылар түәі бірге тұту әсіл жаларын көрекқан. Тәңі оны бәй бәлер ұтығар ұтытты бұллақты, арағы саңаны бәлер ғархатан ұлар жоғырдарын, сайдар қақтарын. Олар оқа жеттары күтті бететімге керен бүкінеме бір туғала оны ұмнымылат күнген асты.